Улу тренер Дмитрий Коркин сэддэкэр егэр көңіл тустуга 900 түгілін ытылар Нороттар экардаларынағы гран-при турнир сағаланны. Маныха бүгін кәкке тәрәйіннер болан астылар. Беге корреспондент Нюргияны Гурова сейлесі дәтір. Сылықсын боларын күрдік спортивный общественность бетерәйіннер ұтчат она турнир ұлжыттыра Дмитрий Коркин памат негар себекке жүрбетін ұрдылар. Кені бірейметігер сөпті әғуләні қамдағы ұйпыта тұсту сайдетігер терерті республикаға бастық нөмірді ақ спорт көріңе болла. Маныха хүтілі ақ тренер итилләчілері, олимпиада солын тәлбет сетихилері сүнген қайылыра төхі бол бұта сарбаға соғ. Беги утре, утренний бит турнира ждях, альбах спортсменов, кто как битре ждян, жену, он на ту сунь хага чарга интересный будет я не буду. Бакунга сюбти бендран Дмитрий Коркин итилля читер Российская Федерация физической культуры тен он на спорту не тюля гулхете. Бакухан охолго ти бенд сохчо лохтан турабы тренер Валерий Кремяцев атан уйтетен. Юхис нюмерде хогас партивнес кулатгар белиете ас арлытен сире тума итлнна. Бусайн жакуске кора думата Валерий Петрович атан туритес питас кулатгар анавда. Там был школа, кинатын ұлбыта, қаяндағына олимпиадаға сертеға дейін, оттын бұқы бар баға саналақ бі беге аймақтар. Сарсын триумф кейін әбейін сәтті 6-15, сәтті 14, 10 сәтті келілі әқбі осы төрт ұстуықтарам, турнері өрләқті қарайы 16 жастан сағылыны. Күрақтығы қамыдың бігі қанал бұтығыр онна nvk-online.ru сайтқа бұға фергі кетен көре құтын сөп. Нүргәне Горова, Георгий Григорьев, Антоний Кифров, Саха телевидениеті, Джокускай.